sibh a fheiceáil arís. É inniu, tá an leabhar seo againn. Oíche na Stoirme, féach, Cóilín anseo agus Teidí agus tá stoirm mór ag teacht. N'fheadar cad a tharlóidh i rith na hoíche agus an stoirm ann. Sure look, rachaidh isteach, léifidh an leabhar agus feicfimid. Tar liom! Oíche na Stoirme. Ó, seo leabhar deas. Féach ar sin anois an pictiúr. Ceapaim go bhfuil stoirm mór ar an mbealach. Cad a cheapann sibhse? Oíche na Stoirme. Orchard Books London a chéad d'fhoilsigh faoin dteideal Harry's Stormy Night. Ba í Úna Leavy a scríobh, Peter Euton a dhear, Gabriel Rosenstock a d'aistrigh agus ba é an Gúm i mBaile Átha Cliath anseo a d'fhoilsigh an leabhar as Gaeilge. Ó, ceapaim go bhfuil stoirm mór, féach, féach na duilleoga go léir ag eitilt trasna na leathanaigh. Féach, feicfimid cén saghas stoirm atá ann, ok? Bhí an ghaoth aduaidh ag séideadh ar feadh an tráthnóna, féach, agus na duilleoga á scuabadh leis. Bhí Cóilín agus Teidí amuigh ag obair. Ach is ag dul in olcas a bhí an ghaoth. Bhí sí ag feadaíl timpeall an tí. Bhí sí ag scuabadh duilleoga léi, féach na duilleoga go léir ag eitilt tríd an aer. Bhí sí ag luascadh ghéaga na gcrann go fiáin, féach agus iad so ag bogadh timpeall is ag luascadh an t-am ar fad. Ó, tá gaoth mhór ag teacht. Bhuail a mhamaí cnag ar an bhfuinneog. Tar isteach, a Chóilín, ar sise. Tá sé ag éirí an-gharbh agus is gearr go mbeidh sé ina oíche. Téanam ort isteach. Féach air agus é amuigh ansin lena Theidí. Sin í Mamaí. Bhí sé go deas te istigh. Bhí Teaimín ina chodladh go sámh. Ó, féach, sin báibín, féach. Ní raibh le cloisteáil ach an stoirm. Díreach ansin tháinig Daidí isteach. Tá crann leagtha ag an stoirm, ar sé, agus tá na línte briste aige. Beimid gan solas leictreach anocht. Ó, caithfidh go raibh gaoth láidir ann le crann a bhogadh síos, eh? Ach bhí teas breá ón sorn. Thosaigh an citeal ag crónán. Chuir Daidí coinnle sna coinnleoirí agus lean Mamaí ar aghaidh lena cuid oibre. Pióg úll a bhí á dhéanamh aici. Mmm. Chabhraigh Cóilín léi an taosrán a rolladh. Féach air, ag obair go dícheallach cabhrú le Mamaí. Agus Daidí agus é ag lorg na coinnlí agus á chur suas ansin. Agus ar feadh an ama bhí an gála ag réabadh timpeall an tí agus barra na ngéag ag cnagadh ar an bhfuinneog. Dhúisigh Teaimín agus é ag dúil na méar. Bhí ocras air. Thosaigh Cóilín ag spraoi leis. á chigilt, fad a bhí an bainne á théamh ag Mamaí. Féach ar Chóilín agus é ag imirt le Teaimín. Nach iad atá sona sásta, eh, le chéile? Nigh siad na soithí tar éis an tae agus chuir siad an leanbh ina luí. Ní raibh an teilifíseán ag obair, mar sin rinne Cóilín pictiúr dá chuid féin ar an mballa. Féach air. Ó, ag imirt leis na lámha agus na méireanna. Tá sé ag, ó, anois an mac tíre nó rud éigin atá chun Daidí a ithe, féach. D'inis Mamaí scéalta dó faoin am a raibh sí féin ina cailín beag, ach lean an ghaoth ag búiríl lasmuigh agus sa deireadh d'éirigh Cóilín codlatach. Ina suí mórthimpeall le chéile, you know, díreach le sonas, solas coinnle. Agus cuireann sé sin scáth mór ar na rudaí, féach, taephota anois, scáth ollmhór den taephota ansin, agus féach, tá Daddy, scáth Daddy tar éis fás freisin, féach. Isteach sa leaba leis, é féin agus Teidí. Bhí an bháisteach ag lascadh na fuinneoige. Tharraing Cóilín Teidí chuige féin. Bhí cuma ait ar gach rud sa seomra. Ní raibh sé in ann a chuid pictiúrleabhar a fheiceáil i gceart. Bhí scáileanna móra ó na bréagáin ar an mballa os a chomhair. Ach an raibh na bréagáin ag bogadh? Bheadh an scáileán mór. Breathnaíonn gach rud i bhfad níos mó anois tar éis an ar scáileán mar sin, nach mbreathnaíonn? Is dócha mar go bhfuil an lasair an choinneal ag bogadh beagáinín. Ceapann tú go bhfuil siad sin ag bogadh freisin. Ó, ach féach agus a lámha thart, mór thart ar ar an Teddy ionas go mbeidh sé bheirt acu ag mothú i bhfad níos fearr, nach mbeadh? Shocraigh sé an piliúr faoina cheann agus tharraing an chuilt aníos fad lena smig. Ná bíodh aon imní ort, ar seisean le Teddy, tabharfaidh mise aire duit. Cad a bhí ansin? Chuala sé caoineadh i lár na stoirme. Tá Teaimín ina dhúiseacht, is cinnte go bhfuil eagla air. Phreab sé amach as an leaba. Ní raibh i seomra an linbh ach solas na gealaí. Ná bí ag caoineadh, arsa Cóilín. Ní faic é, níl ann ach stoirm. Nach é atá ina laoch ag dul isteach chuig a dheartháir beag le aire a thabhairt dó i lár na hoíche. Ní raibh Cóilín in ann Teaimín a ardú amach as an gcliabhán. Shuigh sé ar an urlár agus thosaigh sé ag canadh dó. Agus thosaigh sé ag insint scéalta dó. Bhí scáileanna ag teacht agus ag imeacht agus an ghaoth ag búiríl gan stad. Sa deireadh thit Teaimín ina chodladh. Féach, i ndeireadh na báire. Cad a chonaic Mamaí nuair a d'oscail sí an doras tamall beag ina dhiaidh sin? Chonaic sí an bheirt acu ina gcodladh go sámh, Taimín sa chliabhán agus Cóilín ar an urlár gan clúdach ar bith air. Ó. Rinne Mamaí gáire beag nuair a bhí Cóilín agus Teidí ar ais ina leaba féin. Téigh tusa a chodladh anois, ar sise le Teidí. Bhí sé go deas teolaí istigh. Bhí na páistí ina gcodladh. Ní raibh le cloisteáil ach an stoirm agus gach éinne ina codladh sámh arís. Ach is lasmuigh a bhí sí sin, an stoirm. B'in Oíche na Stoirme. Scéal deas, ceart go leor. Agus táim ag tnúth bualadh libh arís don chéad scéal eile. Slán go fóill!